Untuak manontongi masyarakat Kota Pasaman. Anak tu upek tu lai, mati nah. Indak nyo mandanga lai, ado nan tanyo lai. Ah, tu garam nan baulek. Nah, sakali lai sampaian, iko kaputusan koko mananti malamnyo sampai jam 9 malam. Nah, tolong sampai penyampaian. Mananti malamnyo, mananti jam 9 malam. Iko kami bawa ka kabupaten, ka sidang kabupaten lai. Lah. Ndak ado istilahnyo. Oh, kami nak kalua ni, aku kakak kami akan kini, jan beko, jan bisuak. Nak kalua kini, tolong anta kakak kini. Lah. Bagilah tapi tambah sembako, mungkin tadi lah bampia mah.